Hello guys, narong joto no lam sogo ani YouTube channel lo. Hingke bayap song tini nong buskango ang haino haino jek pisap ka ang norok sini manna kaisa hingke ani yong basa. Ngate kaisa hingke ani dolni basa jekalayo. Hingke bayap song sini oro belai ke wati wana nai tongka. Hingke tabu hingke wati bo thopjak kalai tongka. Hingke tabu ang norok no phunungnai sini tamane taklai bo soni wati je maising thamani wati to phaye ko ngata wati kalai tong hasi noro nai wati phaise ko omo hingke ang nongno saipaikya ani dolni bwsajak hingke bini mung hingke sanjana hingke bosni nogo phaijak hingke angkhai tuition phorongtwtwi kisa blog khayano nong bwskango kisa nukjakgano hinui blog khaimani hingke bayap song norok ani blog no soyakarwi nai tongdi. Tabuk hingke sanjana nogo thana wngkha hingke bo nogo thangmani yagulo chwng belai ke bono khatang sinai hingke thangnani wngkha aboni belai dibur khiring tongkha haifano bini mama tundi sinai hingke bini masung bo twlangna phai tongphaikha hingke ba 한시나 산자나는 아관 올라 파지도 시다라 파지도 산자나 산자나 포테 피나 가다가 오로 가이브 그만 되니 미안해. 영턱? 이런 거 맞지?